Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay la fiar Ministériu Finansas la iha osan hodi selu funsionáriu kontratadu sira. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o kestaun ne'e liga ho Ministra Finansas Santina Cardoso, ne'ebé dehan ministériu la iha osan hodi selu funsionáriu kontratadu sira, kuarta-feira ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Fernanda Lay la fiar governu liuhusi Ministériu Finansas la iha osan atu selu funsionáriu kontratadu sira, tanba ezekusaun orsamentu Estadu la boot liu. Loos ba mákina Estadu, no dezenvolvimentu Timor. Se garante saláriu la to'o, ha'u la fiar. Tanba sira-nia ezekusaun mós la boot hanesan ne'e. Ne'ebé ami hanesan parlamentár labele ko'alia de'it, mas haree, analiza sira-nia despeza rasik. Posivelmente la to'o, mas governu iha la hatene osan ne'ebá. Agora, atu lori retifikativu ba, governu mak tenke hanoin, la'ós parlamentu mak determina. Tá bem? Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.